যতন সারি কাহা এই খাক চামাইয়া ফাবাই যাবো তিনি जों ama or dawa hak sar amano khulai mani diai lai mani jora o diai lai mano toyoi जों jap to mesimi chini raja ni yak te kum thima mani yak lo simi no जों se lai mani se lai boi bisau wai sa khlai boi जों ini ti hai jora wo ini ti hai salo जों hai amano diai lai phimani buisu salo rogoi chini matai ko baba gorian ni salo na hawoi ama hai ke tini khulai mani jora wo tabok or dawa phai sok phai jak जों chini kodeng ma rongoi motai no diai lai phailai mani salai phailai mani boni yagulo boni logo logo bo chini kamung chumung chini culture chini tongmung samung belai ke kama jagung tong ha patla ngoi thangai tong ha ke bonori preboi जों hai chini culture no chini kamung chumung no tei se phiragoi tuilai pinai nalai pinai tei जों bono romai wi tongai bai jawano sonaroi tongai bai jawano nei ban soma bai tini जों ora dawa phaigoi chini yang chandrahar yang rangbetang yang surang sanggeng yang kharu yang chini bijap ama hairo khlai boi chini risa chini rinai ama hairo khlai boi जों dal bidal no जों ei or jabo tobo boi जों halai tongai phaijabo chini borok rok chini kamung sumung no rang sabai wi nanai hnoi hofasi ma thokya halai be asuk borok kobang thuriba hobe tabok chini yang soban no tongai ini ulai no motor soban baksa bukso ke soban no se sia ga dola hwa sabai biang begla ro sing tongbai ni dola a da jang nai ro ni busi tongbai ni asuk nai bi sung kemawi thangai sra la chini culture no chini kamung sumu no asuk pom do thangai sra la okay bono te bai chai mui to khlai pinai tui du lai bai nai tei chung bono khatungui no chung te bai sa bono tui lai tongai bai janai nei wan soma bai chini chung ro thok khlai jak dal bidal khlai ke man chung tongkha chini borok ro u pai bai jak khana okni bangle re no ke pai mani yak lo tabok omo tongbai kho bara ke amno tabok chung thangai pinai hoda ku thangai pinna jaga bo hodrai kamibo hodrai kamibo thangai hai chung aro ni amsai ni moyal ni borok ro no chung asogoi halai pinai tini sarai chini khana ja amoni morok mari asuk morok ya sini ora jaga bo halai bai ne chung roi tongo amoni morok mari engkha ke 3800 amoni morok mari hoke 3600 amoni morok mari hoke blana 450 amoni morok mari ke 850 amoni morok mari ke 1600 te amoni morok mari ke 850 amo hai khlai fix rate जों वाइसे कमेरे रजा बाजारनि साइबना बयनि यांनि साइबना सिनि यांग खलाय को मानो हानि बाङै बै गोबांमा नाय दंबायो रिसाबो बयनि अरनि साइजों खलायखौ खनो फालै दङ ताबक जरा अमा आइके जतन फाइना फाइ जादि हनै सिनि ताखौ बुखौ नाय दंनाय ei bono जों hulumoi खाबाय खबायनो हाकसामाया फै जों पबं आरो जाबो पबं माने यागुलो ani contact number woni rok share khaibi mano ano sunghobai mano rama dal bidal teibo tong khomanoi chung mano phunu laibi malia sangai rok sura rok sini ei anchili rok ga sini te kharu rok omo hai rok sini kobangma no tongo bono ei chung red dok sadi sini or jaga omo risa hoka ke chung 230 ka phalai tongo age omo rinai hoka chung rinai ka hamasi rinai wi chung 1000 ka phalai tongo oke om hai khen sung dal bidal manai ka bawi kha phalai tongo khana ba sung phalai nai sono yo ba sung tuina wa tuina ro bo thangai phalai nai ani contact number no na bai oi goi ano phone khai phana sung bai bai jadi kok duk sing kereng bai ja mano ani kok duk ni number kha 8732036619 tei bai sa 8732036619 amon ani contact number or ja abon ro YouTube channel ni bisitoi dero ano ko kurung bai jaman jotono no haina hai sarai jorane kha kha te kha ka ya pha bijabo or ja abo ini chung lai mani kotai no dia lai mani go joto nai to na YouTube channel ata huktai bu sono belai khena pai play ya pai show ya kha ka ha maya pha bai jao dar ha tak yo 3000 ani dorna masuk
abo hotel lo pa hola bila te mele sum pro a এক হাজার টাকা দাম তোমার না 900 তোমার তার সারা 800 টাকা খালি না বোমা বোমা উলে 18 ছাড়ো দরইয়া 저 그만 가면 설치 안 들어. 어르신 나도 Halo. Hai tăng ra punya ang dam de khan ne khai dam ta hilo lang na tu de paisa bo soro 200 roman osa sinal labbe komando ini kota ini ya oi ke teman maka 300 roti mau nas na cái này chụp lên nó muốn là chua cái cho tổng cộng mà bo zori cái nào bo sa zori mới cái này không zori thì phải chụp không nha zori có gì zori cái ra zori cái udah mau hai hat